Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam silaturahim tanpa batas, sahabat USG dimanapun kalian berada yang masih setia mengikuti program kami di channel bersama USG. Baiklah sahabatku, tidak lupa kami mendoakan buat sahabat semuanya, mudah-mudahan hidup sahabat semuanya dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hidupnya selalu berkah, rezekinya selalu berlimpah, dan insya Allah akan selalu mengalir deras tanpa batas. Amin ya rabbal alamin. Baiklah sahabat USG, sudah beberapa minggu ya kita tidak melakukan penelusuran atau jejak-jejak petualangan gaib atau konten yang bersifat misteri. Apakah itu menelusuri satu tempat yang dianggap keramat, yang dianggap mengandung nilai mistik, atau hal-hal yang berbau gaib lainnya. Dan yang mana pada kesempatan kali ini saya hadir di salah satu lokasi jalan, dan mohon maaf sahabatku ya, di sini saya tidak menyebutkan di mana titik lokasinya karena dikhawatir melanggar kode etik jurnalis. Dan yang perlu sahabat ketahui semuanya, yang mana konon ceritanya saya mendapat informasi dari beberapa narasumber ya, dari beberapa orang yang pernah menceritakan yang mana di lokasi ini sering terjadi penampakan makhluk astral. Apakah itu benar atau tidak yang disampaikan oleh mereka, Allahu alam ya, karena mereka menyampaikan bahwa di lokasi ini pada saat itu yang mana mereka sering terjadi sering bermunculan makhluk astral, dan mereka juga pernah mendengar ya, beberapa suara. Ada seperti suara tangisan, ada seperti suara binatang, atau suara-suara yang dianggap itu suara aneh. Apakah benar itu dari energi makhluk astral? Allahu alam ya, kita juga belum tahu. Intinya kita coba untuk menelusuri apakah benar di lokasi ini makhluk astral sering menampakkan diri di alam manusia. Ikuti terus perjalanan kami bersama USG. Baiklah sahabat USG, kita sudah melakukan perjalanan lebih kurang berapa? 50 meter, lebih kurang 50 meter ya. Nah di titik lokasi yang saat ini
kami berhenti. Di sini saya tertangkap satu energi atau sosok makhluk astral, ya. Nah, yang mana sosok makhluk astral ini itu posisinya persis di belakang saya, ya. Posisinya persis di belakang saya. Itu lebih kurang jarak yang tervisual di pikiran saya itu lebih kurang 5 atau 6 meter, ya. Kalau makhluk ini yaitu sosoknya masuk kategori siluman, ya. Dia membentuk tubuhnya itu sosok siluman atau sosok binatang, ya, sosok binatang. Apakah itu karena tempatnya masih dianggap hutan, ya. Jadi makhluk ini coba untuk membentuk memanifestasi tubuhnya itu seperti binatang, dan sosok ini bisa berubah wujud, bukan hanya 5 atau 6 perwujudan, ya, bahkan bisa lebih, karena energi makhluk ini sangat besar sekali, ya. Itu kalau saya melihat sosok makhluk ini itu seperti siluman kera, ya. Saya tervisual di pikiran saya itu sosok makhluk ini membentuk tubuhnya saat ini itu seperti siluman kera. Kadang bisa jadi ketika orang lain melihat itu bentuk tubuhnya beda, dia membentuk tubuhnya dengan bentuk yang lain. Nah, kenapa bisa terjadi seperti itu? Karena makhluk astral, nah, dia akan berusaha menampilkan sosok yang mana seseorang yang dituju itu merasa ketakutan ketika melihat mereka. Nah, ketika mereka ini masuk ke dimensi materi, dimensi alam manusia, maka mereka berusaha untuk menampilkan satu sosok, itu sosok yang sangat menakutkan. Itu kalau saya melihat di bagian sebelah sana tadi itu juga sosok masuk kategori siluman, ya. Ini yang mana sosok ini mau itu berbentuk goib, ya, mau itu berbentuk nyata. Nah, artinya apa? Sosok ini bagi saya, menurut saya pribadi, sangat menakutkan, ya, dan sangat tidak nyaman menurut diri saya, karena sosok ini adalah membentuk tubuhnya yaitu siluman ular. Itu sangat besar sekali, sahabatku, ya. Itu di bagian sebelah sana. Di bagian sebelah sana itu ada sosok siluman ular. Nah, sosok ini juga mempunyai energi yang besar, ya. Dia juga bisa berubah seperti makhluk yang lain. Dia bisa merubah sosok perempuan, ya, sosok bisa wanita cantik, bisa. Itu terserah mereka. Itulah diantaranya kehebatan bangsa jin, ya, kehebatan bangsa jin. Dia mampu berubah-ubah wujud. Nah, di sini terkadang kita sering terkecoh.
mungkin kita melihat pada saat itu ada penampakan, ya, penampakan sosok perempuan. Maka kita sudah tersugesti bahwa seperti ini bentuk bangsa jin. Padahal itu adalah sebuah manifestasi. Sebenarnya itu bukan bentuk asli mereka. Nah, itu tadi yang saya sampaikan, yang mana sosok ini mau itu dari golongan jin, ya, maupun dari nyata, bentuk nyata, itu sangat menakutkan. Karena saya tidak senang ketika melihat ular, ya. Baiklah, kita coba maju depan lagi. Tapi memang benar sahabatku, ya, tapi memang benar. Saya merasa dari mulai masuk bahkan sampai lebih kurang saat ini 150 meter lebih, ya, lebih kurang, itu energinya sudah berbeda, ya. Barangkali mungkin karena tempatnya sunyi, ya, tempatnya sunyi di malam hari. Nah, kronologi kejadian yang mana ada beberapa orang yang pernah mengalami hal-hal kejadian aneh di lokasi ini, di jalan ini. Apakah itu benar dari sosok yang mereka nampakkan? Apakah itu dari sosok perempuan atau makhluk-makhluk yang lain? Itu Allahu alam. Kadang bisa jadi karena di kondisi di malam hari itu suasananya hening, ya, suasananya hening. Bisa jadi bukan dari golongan bangsa jin, ya, yang berusaha untuk memanifestasi, membentuk wujudnya, memunculkan wujudnya ke alam manusia, terus berusaha untuk menakutkan manusia. Terkadang bisa jadi situasi alam ini sangat berpengaruh, sahabatku, ya. Situasi alam sangat berpengaruh. Bisa jadi mungkin pada saat itu ada densingan-densingan dedaunan sehingga itu menangkap di pendengaran kita, ya, bisa jadi, atau bunyi-bunyi yang lain, ya, mungkin dari beberapa binatang yang mana suara itu mirip seperti suara orang memanggil atau seperti suara tangisan. Intinya berbentuk suara. Kebenarannya Allahu alam. Tapi di sini kalau menurut saya dalam sisi kegoiban itu memang ditempatkan ada beberapa makhluk astral, ya. Kalau di sisi logika, ya, karena situasinya masih sunyi dan banyak pohon-pohon dan daun-daun atau dan hal-hal yang lain, sehingga terbentuk suatu suara atau hal-hal yang dianggap itu seperti suara makhluk atau orang yang memanggil. Sekali lagi saya sampaikan, kebenaran ini Allah alam. Saya berusaha untuk memberikan satu edukasi sehingga kita tidak tersugesti, ya, sehingga pikiran kita tidak tersugesti yang mana itu dianggap hal yang bisa dilogika, tapi karena sudah tersugesti bahwa di lokasi ini banyak penampakan atau makhluk-makhluk yang sering muncul di lokasi ini, maka kita menganggap ketika pada saat itu kita mendengar sesuatu, maka kita menganggap itu adalah
gangguan dari bangsa jin atau makhluk-makhluk astral. Mungkin hanya ini konten kita pada kesempatan kali ini. Mungkin hanya ini penelusuran kita pada malam hari ini ya. Semoga ini bermanfaat buat kita semua. Ambil sisi yang positif, buangkan sisi yang negatif. Ambil sisi yang baik, silahkan. Yang tidak sepemikiran, bagi saudara semuanya, buangkan jauh-jauh. Sekali lagi kami mendoakan buat sahabat semuanya, mudah-mudahan diberikan kesehatan, dijauh dari segala bencana, terhindar dari segala musibah, jauh dari segala mara bahaya. Nonton terus channel kami bersama USG. Jangan lupa subscribe, like, terus komen yang baik, komen yang positif. Akhir dari saya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam silaturahim tanpa batas.